Oha tabi peninga semua selamat datai selamat betemu baru kitai ba channel Aki Geringu. Nyadi ke sekali tu kitai begulai baru ba cerita Bebalas Langkau Umai tusun ke 37. Au ngambi ke nama sau jam kitai aram kitai sama ninga cerita tau. Bebalas langkau umai. Au nya meh. Benal agi sida aki Geringu Muchu benal agi mega empakam enggau empikam. Pulai enda dua iku nya legi lemai meh. Tudah empakap agi gali da perau. Empikam ne ibuh sebuan. Benung mangkir pemangkir buah kedada. Pau nyamai amat ngulam buah kedada enti bebala mayuh. Enda ulih nak nelan riul ninga kih kitai empikap benung mangkir buah kedada. Au, sida aki Geringu ke benung mulai kediri tadi. Dia sida mansa ba penai sida tuai rumah Seligi. Maya nya benung nimba ai perau tuai rumah kitai tuai rumah Seligi. Pama meda tuai rumah enda nemu enda ngetu sida aki Geringu. Enda nemu enda betundi dulu enggau tuai rumah Seligi. Apau tuai rumah apau. Salai tima dinya tuai rumah Seligi salai udu. Pia ku aki Geringu dulu agi nundi tuan rumah Seligi. Ooh salah magang mah ai kenu ku aki Geringu. Ai ke nemu ngengaru rekung aja meka betul. Eeh dik tadi pia aki Geringu. Minah kita tadi pia. Aku tu enda minah sehari tau ni mah ai perau aja. Pia ku tuai rumah madah kediri enda minah sehari tu. Semina ke nima ai perau aja. Bah iya nama enda minah ditu rumah ngena udu ai peda ku tadi. Kami muchu enti ai ngena sigi sampal kami tuh rumah pia deh ku aki Geringu. Nanya kebuah nama enda tuai rumah seligi enda minah sehari nya. Uhh buntau ku tu aki Geringu buntau. Ukai ku aja buntau mayuh bala kami ke dia buntau magang peda ku. Bendar kami demalam ke Ringu udah kita ke pulai begau kami. Pia ku tu rumah seligi nusi ngagai aki Geringu sida iya begau demalam. Nai iya lapa kita begau tu rumah iya nama kami enda nemu deh. Laun kami muchu tinduk demalam asai sepi aku. Pia ku aki Geringu ngaga diri enda nemu sida nya ke begau. Ih, begau ke ukui demalam kami aki Geringu. Udah ke beri ai tuak masam lalu tekemi tebira bala ukui. Iya ga lepau bala ukui nya demalam. Ni enda abih tanju ruai jamah tai ukui. Enda ulih enda gutuh uyung kami aki Geringu. Pia ku tuai rumah Seligi nusi ke sida nya bendar lama gutu ruyung demalam. Nya ke mai sida ai buntau. Buntau betuchi ke ruai betuchi ke tanju jamah tai ukui. Apau iya pia iya tuai rumah. Nya bawa kai dabai tu rumah. Iya nama kita nan nanchau ukui nya demalam deh. Ooh dugau kita tu. Enti tanchang enda pihak sebelah huai sebelah tanyu. Pihak ku aki Geringu asai ka ketawa ninga tuai rumah Seligi nusi bala ukui abih bira sebelah tanyu sebelah ruai. Udah ke diberi ai tuak masam bala ukui lalu tekemi tebira abih ruai abih tanyu pia kenu ko tuai rumah Seligi. Ih nyam aki Geringu jugau jugau aki Geringu ti tanching enda kami begau demalam. Pia ko tuai rumah ngai maioh jako. Jako maioh nadai guna laban utai ke udah. Ngan nyadi disebut pama utai ke udah. Ni tuai rumah seligi benal danu bini iya. Nyu iya dikumbai orang maioh penumbuh. Nang sigi baka iya pia ko aki Geringu. Kitai bos kitai pala danu orang meng kitai. Kasih mega ninga tuan rumah Seligi madah kediri buntau. Nya meh udah ke berandau enggau tuan rumah Seligi tadi dia lalu mupuk meh sida ngagai penai sida empu. Bendar aki Geringu ngenan kediri ka ketawa. Taja pia kasih agi iya meda tuai rumah Seligi. Anang agi bala uchu enggai bebadu nganu aki sida iya nya. Nya ari aki memagang pia deh ku jaku. Ti enda ari penemu mapap aki Geringu engka enda sida tuai rumah Seligi engka enda sida nya serumah Buntau. Buntau ketegal nama? Ketegal ka ngulih kai kemi ukui kena ngambi sakang seibu ke ulih nutuk aki Geringu. Kitai pama utai udah mal nadai kitai ka ngambi tang sida tu majak majik enggau penemu diri empu. Belum cuba belum tau udah cuba begau sekayu rumah. Sapa tusah ukai aki Geringu tusah. Tuai rumah seligi ke nadai bulu pala abis danu bini iya. Nya meh. Datai sida aki Geringu tu ba penai, dia dulu agi meh aki Geringu tu niki ke rumah. Nya penyamai kitai bisi uchu. Uchu magang mai utai ngadu ke semua utai. Tudah aki Geringu semina mai sengayuh aja. Au nya meh datai aki Geringu ba ujung bilik sida iya. Peda pau udah nganti Ucho Ricky enggau Ucho Leo. Nyadi Ricky enggau Leo tu sida ba rumah seberai. Lama dua iku nya tadi udah nganti agi Geringu laban ka berubat. Nadai enda nemu aki Geringu tu merubat orang pia deh ku jako. Enda nemu ku aki Geringu nemu meh ku orang. Nya ga pemedis iya pama orang ngumbai kitai tu nemu berubat. Ka ngumbai enda nemu merubat orang kala gerai ga orang jamah aki geringu kitai nya. Ukai main-main ukai chalang-chalang aki geringu kitai nya. Sigi orang setidi mayuh bini empu. Aaa iya nama utai ucau nama ngiga aku seduai ri pia ku aki geringu nanya tudah Ricky enggau Leo. Au aki au ngiga deh meh kami duai. Ka ngasuh adik meda Ricky tu ake. Lama iya tu udah gatal. Pinta kasih adik ake, pinta kasih adik ke menduai. Pia ku Leo madah ke lama Ricky tu udah gatal. Au pia iya ujau, iya lama udah gatal pia. Udah unsung enggau pakau ke ho tadi kini. Uchu ku gentung udu meh gatal baka ditu. Tang udah unsung enggau paku ke ho nadai ngawa ga uchu ku nya. Pia ku aki Geringu ngasuh Ricky tu ngunsur gatal iya nya tadi enggau paku keru. Udah aki udah. Macham udah aki mandi enggau ai nyak kuning udah mah ku. Ukai mandi agi enggau aku kai dempa sekali udah meh ai nya. Ni ke berunsut enggau ai tuak udah meh aku ake mayuh tai udah diuji aku. Tang agi gatal ake enda nemu suman tau. Pia ku Ricky madah aku udah magang. Tang meh gatal iya nya enda nemu suman. Aaa au mo chau nganti ditu dulu deh aku tama dulu. Pia ku aki Geringu madah kediri ka tama ke bilik dulu. Au maki au giga mubat aki kasih ka aku. Pia ku Ricky nyu pinta kasih ba aki Geringu. Pama enda pinta kasih ba aki Geringu enggai aki Geringu tu merubat orang. Tang pama nyebut pinta kasih. Aki Geringu sigi ka. Enda nemu iya ngerubat orang nguji meh Aki Geringu. Nya meh orang pama ka pinta perubat Aki Geringu enda tau enda nyebut pinta kasih. Aaa iya ini Geringu, oh ini Geringu. Iya uji dek meh ubah uchau nying kasih iya. Lama iya udah gatal pia ku iya tadi. Pia ku Aki Geringu nyu ngasuh ini Geringu merubat orang. Nama aku nemu merubat orang. Dek meh merubah sida dek ke manang dek ke beliau. Pia ku ini Geringu ngumbai aki Geringu kitai nya manang ngumbai iya beliau. Poo peda lalu lelindau aki Geringu ninga ini Geringu ngumbai manang ngumbai beliau. Reti aki Geringu nang ngasuh ini Geringu merubah orang, ini Geringu nya ke bisi sakang segerun. Nya meninga ini Geringu tu ngumbai iya manang ngumbai iya beliau ri tadi. Badu agi aki Geringu nyengumbai ini Geringu merubah uchu Ricky nya. Peda lalu ngagai peninduk deh aki Geringu ngiga utai ka dikena iya ngubat uchu iya nya. Giga kiba giga kanan palik ke atas palik ke baruh. Nya baru iya tetemu ke utai kena merubat akih Ricky. Au nama enda mubat nya legi kini. Enti sakang segeruk sigi ukai. Laban ini geringu aja ke nemu endur sakang nya. Nyadi ba tusung ku diatu meh kitai deka nemu bala peninga. Au nama enda meh utai ke dikena aki Geringu merubat akih kitai Ricky. Nyadi tusun ke 37 dilengka ka aku naka tu dulu. Terima kasih laban kita udah ninga. Nadai salah tau share link cerita tu. Enggau enti kita rindu tau nekan like. Nya aja ke sekali tu mupuk dulu aku nadai jaku bukai. Ngarap kitai betemu baru begulai baru ba cerita bebalas langkau umai. Oha nya iya terima kasih.